Nii. Ja postbiootilised metaboliidid on siis need samad kollased, sinised ja punased täpikesed, mis te näete, mis on toodetud bakterite poolt, kes on seal üleval esimeses reas nii-öelda. Seal vahel on siis see soolestiku rakkude kiht ja need lähevad läbi sealt otse vereringesse ja hakkavad meil siis sellist mõnusat tööd tegema. Et reguleerivad meie organite süsteeme igas erinevas osas, kaasa arvatud ajutöö ja immuunsüsteem. Et need erinevad ained, mis postbiootikumid siis ongi siis sellised ühendid nagu bakteriotsiinid. Ehk siis need on sellised ühendid, mis muudavad kahjulike bakterite jaoks elukeskkonna ebameeldivaks. Et nad pigem hoiavad eemale. Et seal on erinevad ensüümid, mis aitavad meil toitu seedida ja osalevad siis teistes ainevahetusprotsessides. Vitamiinid, mis on näiteks bakterid toodavad B-osasid, B-gruppi vitamiine ja K-vitamiini. Aminohapped, mis on konkreetselt palkud ehituskivideks. Virgatsained on minu jaoks nagu väga põnev teema, sest need on need, mis suhtlevad, mõjutavad meie närvidele. Ja mõjuvad meie närvidele ja siis reguleerivad sellist ajukommunikatsiooni. Ja võivad isegi mõjutada söögiisu, et kuidas me sööme, sõltub ka sellest. Muidugi seal on erinevad immuunsüsteemi ühendid, mis siis tugendavad keha immuunsüsteemi. Lühikese ahelaga rasvhapped, mida siis on vaja, et meie seede kulgla oleks terve ja tugev. Ja siis erinevad sellised teised ained.